Nhos ten ki prende-l pamodi kel-li é feiu. É feiu! Ku tudu bandida ki sta dentu praia, ku tudu mudjer ki sta dentu praia, ah, ku tudu gay di 40 anu, ku tudu gay di 30 anu, ah, é normal bu ten bu preferênsia pa gay. Ma pa bai djobe un rapazinhu di 14 anu, un kriansa ki sta meiu konfuzu, ki ka sabe kuzê ki é vida dretu, pa bu abuza di ino. Ka txoma-m, pa ka txoma-m, pa ka txoma-m, pa bu bai abuza di inosensia di un kriansa. Isu é uma vergonha. Prezu! Enquanto Bruno Landim ka estiver preso, ami N ta faze live tudo dia. Atenson ha, ele está sendo acusado. Ele é suspeito. Não foi condenado ainda. Não, se ba evita não. Se ba evita não. Segundo a mãe do jovem rapaz de 14 anos, ele, por ser um manager de um MC, aliciou a criança, com certeza prometeu alguma coisa para a criança, e mãe tem conversa, mãe tem conversa de criança e Bruno Landim. Minis, por isso que mim gosta de favela, mo. Mim mora na favela, mo. Na favela, na favela, estupro e tiro na cabeça. Ka tem kel kuza di justiça pa bai pa torna bem, não. Estuprador na favela é tiro na cabeça. Não há desculpa pa um estuprador. Não há Kuzê ki bu ta alega? Atenson, faze sexo ku 16 anu, 17 anu, menor, konsensual, tudu dos aseita. Pode ser feio, mas sta na lei. Agora, 14 anos, homem com homem, ki prazer bu ta xinti? Ki prazer bu ta xinti na faze seksu ku un ómi di 14 anu, un kriansa? Ki prazer bu ta xinti? Kabu Verdi ten ki ten pena di morti, stuprador é tiru na kabesa, moda na favela. Na favela, mininas ta sta avontadi, seksu sta avontadi, mudjer ta sta avontadi, ma kenha ki stupra e tiro na cabeça. Nhos partilha live li. Atenson, atenson ki prego prego reage a notícia ki n partilha na nha Instagram. Prego prego xinta ri. E ri. Ma atenson ki prego prego ka ten culpa pa asons di se manager. Ok? Prego prego ka ten culpa pa asons di se manager. Nhos intende? So pa lembra nhos, kel Bruno Landim li é ton filha da puta ki na 2022 N pol vistu na se pasaporti pa e ben Merka, N pol vistu el ku pregu pregu, el fla pregu pregu pa ka ben pamodi ma inda N ka mandaba 50 por sentu. Inda ben bu ka ben Merka mo. Si bu binha Merka ben mexeba ku kriansa li, nu ta mataba bo! Boka mo jakaré. Boka mo rotivaler. Inda ben ma bu ka ben Merka. N kunpra bu pasaji 430 kontu Praia, Lisboa, Boston. Pa eventu ki N tinha na 2022 mi ku falesidu YP bu nega ben boka mo jakaré N ten fé ma bu ta ba kadia la ki é bu lugar seu panuleru di merda panuleru dador di kadera. Leu vergonha. E otu kuza, so pa nhos sabe di un kuza, ael e pegadu gosi. Nton nhos imajina kuantus krimis ke ten stadu ta faze. ki é ka pegadu. Nton pa nhos odja ma kel-li é ka primeru bês. Pamodi un ladron el ta furta munti bês ti ki é pegadu. Un struprador el ta strupa munti bês ti ki é pegadu. Atenson! Kel-li konserteza é ka primeru kazu. Konserteza kel vídiu di un pretinhu ta kume diabona éra bo ki sa ta kumeba diabona. Nau, minis, é ka xuxadera nau. É nhos pensa ma é xuxadera ki N sa ta papia. Konserteza el pur ser manager di pregu pregu, el é ten asesu a txeu lugaris, el tevi asesu a txeu país. Nton, e konxe munti kriansa, e konxe munti gay, e konxe munti mudjer. Ah, nton abo bu tinha tezon é na kadera. Abo nton bu tezon é na kadera. Ih, Polísia Nasional, nhos manifesta! Pa Polísia Nasional pui se fotu. Nu kre pa Polísia Nasional publika se fotu. Moda na Brasil, pa poi fotu pa skraxa. Nhos pruveta ki la na Várzea ten simitéri, nhos dexa povu di Várzea pa julga-l, pa ka pui na kadia, pamodi si poi na kadia, e ta torna sai. Nhos dexa pupulason, pupulason pa julga-l. Un kriansa di 14 anus, xeiu di dúvidas, insertezas, nun sosiedadi perdidu, nun sosiedadi ki gosi é droga, álkol, prostituison. Un kriansa di 14 anu, jerason TikTok, jerason malandrinhas, safadinhas, balon ku xixa. Bu ta bai, bu ta bai abuza di kel kriansa, kon serteza bu debe promete-l ma bu ta pô-l kanta un múzika ku pregu-pregu. Kon serteza bu fla-l ma bu ta pô-l na VIP di pregu-pregu. Bu bai, bu bai abuza di se inosensia. Nu kre mai di kel kriansa li na live. Nu kre vizinhus li na live. Nu kre várzea interu li na live. I más vergonha é pa Polísia Nasional ki ta pega karu di Seba, ta prende, ta fla Seba ma e sta mal stasionadu, ma Seba manda boka ma e ta prende, ta panha un imigranti é di es li, nhos ta djunta nel di más di 20, enkuantu ki stuprador ta entra kadia, ta torna sai. Ku stuprador, nada ka ta kontise. Ma si fosi un imigranti, nhos ta pega, nhos ta da ku po, nhos ta mata. Pamodi Polísia Nasional, anhos si ki nhos ta funsiona. Anhos nhos ódiu é só kontra imigranti. Sera seba! Ave Maria! Ah, sera seba! Mo sera seba! Ki fladu ma dja mexe ku rapazinhu di 14 anu, dja nhos mataba. Dja djugadu seba tene 40 anu, tezon sa fraku, ka sa ta subi nen ku tudu mudjer ki fari ku rapazinhu. Nton, e ka seba. Ami N ka ten 30 anu, ami N ten 40! Ami N ka enprezáriu di ningen, ami si, ami é promotor di eventu. Ago, nu kre justisa!